Бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы ӕххуысцух сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой скъоламӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Мадзал сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕн, зӕгъгӕ, сарӕзтой Елхоты. Уый къухы бафтыд ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕ, стӕй социалон ӕххуысы министрады фӕрцы. Ацы акци цӕуы дӕсӕм аз. Уӕвгӕ, Цӕгат Ирыстоны ис 18 000 бинонтӕ, ӕртӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны чи хъомыл кӕны. Акци аразджыты фӕнды алкӕмӕндӕр баххуыс кӕнын, цӕмӕй скъолайы рӕстӕг ӕдзӕттӕ ма уой. Дӕттынц сын, дӕттынц сын формӕтӕ, хызынтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Баххуыс уал кодтой 1000 сывӕллонӕй фылдӕрӕн. Бинонтӕ ахӕм хъӕппӕрисӕй тынг бузныг вӕййынц, уымӕн ӕмӕ сын сӕ къух зынгӕ фӕрогдӕр кӕны. Зын у цард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр нын кӕмдӕр цыдӕр ӕххуыс кӕнынц. Тынгдӕр мӕнӕ скъоламӕ цӕуын афон куы вӕййы, адӕймаг тынг ходых стыхсы. Ӕртӕккӕ цӕмӕй сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнай, уый тыххӕй йын 15 минӕй къаддӕр нӕ хъӕуы.